Лев Кураков академик пурнӑҫран уйрӑлнӑранпа ҫулталӑк ҫитрӗ. Ҫак хурлӑхлӑ куна халалласа Чӑваш Енре асӑну каҫӗсем иртрӗҫ. Вӗсенчи пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫ-пуҫпа Алексей Енейкин паллаштарать. Тӗнчипех палӑрнӑ академикӗн чӗри тапма чарӑннӑ куна малтанах вӑл ҫуралса ӳснӗ Патӑрьел районӗнчи Чӑваш Ишек ялӗнче уярӗҫ. Вӑл икӗ ҫул каялла пулас ӑрусем валли халал ҫырса хӑварнӑ чул умне чечексем хучӗҫ. Унтан ялти культура ҫуртӗнче Лев Пантелеймонович пандеми вӑхӑтӗнче килӗнче ларнӑ май ҫырса хӑварнӑ аса илӳсен пуххине пахаларӗҫ. Ҫӗнӗ кӗнеке «Эпоха разума, гуманизма и чести» ятлӑ. Ӑна сумлӑ ӑсчахӑн мӑшӑрӗ Альбина Куракова Лидия Филиппова ҫыравҫӑпа пӗрле хатӗрленӗ. Ҫӗнӗ издание залри кашни ҫыннах парнелерӗҫ. Ҫавӑн пекех асӑну каҫӗнче чӑваш кино ӳкернӗ халӑха хисеплекен яланах телейлӗ фильмӑн вырӑсла премьери пулчӗ. Ӑна ыйтакансем нумай пулнӑран ятарласа ҫак кун тӗлне куҫарнӑ. Культура ҫуртӗнче Лев Куракова халалланӑ ӳкерчӗксен куравне те йӗркеленӗ. Вырӑнти пултарулӑх ушкӑнӗсем вара сцена ҫинче чуна тыткӑнлакан сӑвӑсемпе юрӑсем шӑрантарчӗҫ, театрла кӑтартусем лартрӗҫ. Ак тата эс кӑштах хатӗрленӗ пулмӗ. Аннене пулӑшма. Тӗлпулура Лев Кураковӑн пархатарлӑ ӗҫ-хӗлне аса илсе ҫак тӑрӑхра ӑсчах ячӗпе халӑхсем хушшинчи вулавсем йӗркелемеллине палӑртрӗҫ. Ҫавӑн пекех ял ячӗ вырӑсла Чувашские Ишаки тени кӑмӑлсӑр илтӗннине палӑртса ӑна Кураков ятне памаллине каларӗҫ. Хальлӗхе ялта ун ячӗпе урам хисепленет. Шупашкарта вара хисеплӗ академик ячӗпе вӑл юлашки ҫулсенче ӗҫлесе пурӑннӑ туслӑх ҫурчӗ ҫинче асӑну хӑми уҫрӗҫ. Хӑнасем ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен килсе ҫитнӗ. Пурте Куракова чи ырӑ та сӑваплӑ сӑмахсемпе аса илчӗҫ. Лев Пантелеймонович вилнӗ хыҫҫӑн юлташӑмсем ассамблея пуҫтарӑнтӑмӑр та тӑватӑ пысӑк ӗҫ уна чысласа тӑватпӑр тесе асӑнтӑмӑр. Пӗрремӗшӗн те вӑл бульвар, ӑна чӑнах та турӑмӑр. Бульвар академика Куракова Северо-Западный районӗнче ун ятне панӑ. Чӑнах та ӗнтӗ ӑна уҫапӑр хальхи вӑхӑтра. Вӑл урамӗ пур уже, пӗтӗм хутӗсем хатӗр. Паян Туслӑх ҫуртӗнче асӑну хӑми уҫрӑмӑр. Ҫак та пирӗншӗн питӗ пысӑк чыслӑ кун. Тепӗр ӗнтӗ япала, Лев Пантелеймонович хӑй пурӑннӑ ҫуртра асӑну хӑми уҫасшӑн. Кайран ӗнтӗ ҫав бульвар академик Кураковра памятник уҫапӑр. Чӑваш патшалӑх университетне ҫӳллӗ шая ҫӗкленӗ ректор патшалӑхпа общество ӗҫӗнче те калама ҫук пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ, халӑха пулӑшнӑ. Ӑна асӑнма пухӑннисене Туслӑх ҫуртӗнче те ҫӗнӗ фильмпа паллаштарчӗҫ. Сӑмах илекенсем Лев Кураковӑн тивӗҫӗсене палӑртса вӑл пуҫланӑ ырӑ ӗҫсене малалла тӑсмалли ҫинчен калаҫрӗҫ, унӑн пӗлтерӗшӗ паян вышкайсӑр пулнине ҫирӗплетрӗҫ. Вӑл ҫав тери пысӑк ученӑй пулнӑ, анчах унӑн пысӑк ӗҫӗсем патшалӑх ӗҫӗнче те сумлӑ курӑннӑ, обществӑллӑ ӗҫре те питӗ лайӑх курӑннӑ. Лев Пантелеймонович Кураков чӑваш халӑхӗшӗн, Раҫҫей ҫӗршывӗн сумӗшӗн пурӑннӑ, ҫуннӑ и пулать те. Пухӑннисем Лев Кураков кашнийӗн асӗнче тӗлӗнмелле пултаруллӑ та сумлӑ ӑсчах, ҫав вӑхӑтрах ырӑлӑха вӗрентекен чӑн-чӑн пурнӑҫ академикӗ пек тӑрса юлнине каларӗҫ. Вӑл юлашки кунчченех пархатарлӑ тӗллевсемпе хӗмленсе тӑнӑ. Ҫавӑн пек шутлатчӗ. Пӗтӗм ҫынсем, пурӑнакан ҫӗр ҫинче ҫынсен пурин те туслӑ пурӑнмалла. Пӗрлештерсе пурне те пӗрне-пӗри пулӑшса пымалла. Кунта питӗ ӑна хисеплеҫҫӗ. Эпӗ хам та ҫынсем хампа пӗрле ӗҫленӗ пурте тав туса ырӑ сӑмахсемпе аса илчӗҫ. Эп ҫавӑн пек шутлатӑп. Лев Пантелеймонович ӗҫӗсем пулсан апла пулсассӑн, наверное, малалла кайӗҫ тесе шутлатӑп. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Святослав Петров, Василий Дворников.